Kemana kek? Bukan urusan lo, Jak. Kenapa lu? Gua lagi kesel, Jak. Iya, kesel sama siapa? Gua kesel sama... Gua kagak tahu, Jak. Kamu kenapa bawa motor goyang-goyang? Maaf, Pak. HP saya geter. Aduh. Waalaikumsalam. Bapak udah sampai? Belum? Masya Allah. Bibi udah nelpon Bapak. Sama, Bi. Saya juga nelpon gak diangkat. Nyari kemana tuh, Bi? Ya udah tuh. Berangkat. Bang. Hei. Bapak kenapa di situ? Orang saya nungguin kamu telepon, saya malah ditinggal. Maaf, Pak. Ayo. Berangkat. Pak, maaf. Boleh turun dulu? Aduh. Mau puter balik dulu. Ada aja lagi. Berangkat. Permisi. Saya hendak membeli gado-gadonya, Mbak. Loh, tadi bukannya udah beli ya? Betul. Yang tadi kepunyaan Bos Udin. Akan tetapi saya yang menyantapnya. Sayang si Udin kagak ikut, Im. Dan ikannya ini enak loh, Im. Iya. Si Udin kemana sih, Im? Udah mulai pikun ya, Rod. Enak aja lo, Im. Gue belum pikun. Pan lu tahu tadi si Odi ada saudaranya yang sakit. Gue kagak tahu. Elah, pan lu denger, Rod. Si Tisna ngasih tahu. Si Odi ada saudaranya yang sakit. Gue kagak denger. Hah? Ah, wah. Lu denger kagak? Denger? Handphone lu bunyi dari tadi. Ini handphone gue. Terus itu handphone siapa yang bunyi? Gue inget, Im, ini handphonenya Odi. Tadi sebelum mancing dia ngecas di rumah gue. Nah tuh lo inget, berarti lo belum pikun. Emang gue belum pikun. Makasih ya. Mbak Tiur, jangan suka ngasih kabar yang gak bener. Kabar apa yang tidak bener? Tentang Bang Ojak. Gimana dia? Dia itu di rumahnya Mbak Ratna cuma minum kopi, bukannya mau ngedeketin. Alah, sama aja itu. Setelah mereka minum kopi, kan akan jadi dekat. Loh, Abang kok masih di sini? Tidak, saya mau pulang. Assalamualaikum. Ini gua, bukan bapak lu. Iya. Iya, gua juga baru lihat. Handphone bapak lu ketinggalan di rumah si Murad. Oh, lu mau ambil? Ya udah, ya. Waalaikumsalam. Siapa, Im? Si Tisna. Dia kalau lewat sini mau ambil HP si Odi. Ya udah, ini ambil aja. Erot! Lu minum air buah? Maaf, Im, gua aus. Egois lu, Rot. Ya elah, Im, baru air doang, ntar gua ambil lagi. Wah, elah lo. Bos, ini gado-gadonya. Sekarang lo atur parkiran sana. Bos, sebentar. Ada yang hendak ingin saya sampaikan. Apaan? Tadi saya mendengar kabar Bang Ojak sedang mendekati Mbak Ratna. Lo jangan ngomong sembarangan. Tidak, Bos. Saya mendengar langsung dari ibu-ibu yang sedang membeli gado-gado. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Habis ganti baju, lu makan ya. Ada ikan goreng kesukaan lu. Ya, Kong. Pak Haji, Babe, maaf, ongkosnya Alia belum dibayar. Lu siapa yang nyuruh? Mpok Uyuy. Lah minta sama dia dong. Ya elah, Rot. Si Uyuy kan anak lu, Alia cucu lu. Lu rugi amat buat bayar ojek. Bukan begitu, Im. Yang pesan si Uyuy. Si Uyuy yang bayar. Hah? Lu perhitungan amat sih. Buat bayar ojek aja. Maksud lu apaan, Im? Maaf, stop Pak Haji. Stop. Babe, berantemnya nanti lagi. Ongkosnya dibayar dulu. Habis itu berantemnya baru dilanjut. Nih, Pur. Ayo, Pur. Makasih, Pak Haji. Gua titip handphone ke si Tisna ya. Punya si Odi. Iya, Be. Siap, 3, 2, 1. Ya, teng. Maksud lu apa, Im? Erot, gua kan cuma bilang, lu terlalu perhitungan jadi orang. Egois lu. Lu egois. Lu. Lah. Iya. Kalau gue lihat muka lu begini, pasti urusannya perempuan. Pak Haji jangan sok tahu. Iya. Kalau bukan urusan perempuan, lu kenapa? Saya lagi kesel sama teman. Pengen saya pukul. Iya. Kalau sama temen kagak boleh berantem. Jadi saya kagak boleh mukul. Pak Haji bikin saya kesel aja. Iya. Lo jadi kagak pesen kopi? Kagak. Iya. Din. Mau kemana lo, Din? Mau kemana, kek? Bukan urusan lo, Jak. Kenapa lo? Gua lagi kesel, Jak. Iya, kesel sama siapa? Gua kesel sama... Gua kagak tahu, Jak. Kang, berhenti kenapa sih jangan mondar-mandir? Memangnya kenapa? Mimin pusing liatnya. Min, kamu teh pusingnya kan baru. Kalau saya mah pusingnya dari tadi, Min. Kamu kan tahu sendiri dari tadi saya nelponin bapak saya nggak diangkat-angkat. Ya udah kalau pusing Akang ngapain masih di sini? Maksud kamu teh apa? Maksud Mimin, Akang kalau pusing mikirin Pak Odi, mending cari aja Pak Odinya. Nyarinya kemana?